Бу Хоту дойду күүһэ диэн холбоһуктаах кулууп ММА спорт көрүҥүн өрө тутааччылар түмсэн дьарыктарын лоббааччы этиллибит бириэмэҕэ саҕалаатылар. Дьарыктанар саалаҕа мээнэ турар киһи диэн суох. Икки тренер хараҕын далыгар олбук-солбук приемнары хатылыыллар, эти-сиини ититэллэр, ол кэннэ грушаҕа киирэллэр, онтон иккилии буолан үлэлииллэр. Балтараа курдук уже тэриллибитэ. Душа триттэн ыла дьарыктана илдьэбит. Ыччаттар просто кэлэ тураллар. Кыраттан улахаҥҥа диэри. Гынан основной туохпут уонча киһи буола. Курдук группа. Именно онно бэйэм уже үс мастер, блин, биир уолбут буоллаан уже международныйга барар сылдьар. Ол курдук результаттар баарлар диэххэ. Бу көрүҥҥэ полиция идэтин баһылаабыт, билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар Валентин Березкин клубка кэлбитэ төгүрүк биир сыл буолбут. Кини оҕо эрдэҕиттэн тустуунан дьарыктаммыт буолан, эт-сиин өттүнэн сайдыбыт, идэтэ да эрдииринэн мэлдьи дьарыкка сылдьар, этин-хаанын күннэтэ эрчийэр. Күн аайы буолар дьарыкпыт. Уонна өрөбүлбүт баскыанньаҕа буолар. Дьарыктыгар үс тренердаахпыт. Горохов Василий Васильевич, кини генеральный директор буолар эмиэ. Уонна Красвида түөр дьарыктыыр кини. Ардашов Мурадин Вячеславович бокса, боксаҕа ударка буолар. Уонна Уваров Алексей Юрьевич түөр, стойка. Уолаттар нэдиэлэҕэ алтата үлэ күнүн кэнниттэн киэһээтэ чаастан дьарыктаналлар. Бөлөххө 12 эр бэрдэ баар, баҕалаах эрэ бары кэлэн дьарыктаналлар, устудьуоннар да, үлэһит да дьон сылдьар. Бу уолаттар бары бэрээдэктээхтэр, олох көтүппэттэр дьарыгы. Ол иһин бу сотору кэминэн бу клуб уолаттара Ньаһанаабар үчүгэй результат көрдөрөн саха иһин ааттатыахтара. Бу дьарыкпытын саҥа хаҕылаатыбыт. Билигин өссө уолаттар кэлиэхтэрэ, оҕолор кэлиэхтэрэ. Уонна бу ММА диэн билигин бу көрүҥҥэ аан дойду бары дьарыктаммыттара. Онон бары кэлэн дьарыктаныахтара диэн. ММА көрүҥҥэ судургутук эттэххэ барыта баар диэххэ сөп. Ордук охсор техниканы чочуйаллар. Маннык көрүҥүнэн дьарыктанар киһи сымса уонна тулуурдаах, күүс өттүнэн күүскэ уонна түргэнник сайдар. Сыаным бу спорт миэхэ тугу уверен, самое главное уверенность берер. Уонна чураллаҕа туһаҕын. Осаннан плюстара элбэхтэр буоллаҕай. Минустара минус тем просто ол травматичный оҕус көрүн. Ол а так эн любитель буоллаххынан маннык для здоровья үчүгэй. А так ол в дальнейшем профессионал им була булха, конечно, здоровьяға хэмби көтү охсулаах булар. Гынан бу манна дисциплина Киһи олох чөл олоҕор тардыһара, хайыыра, ыаллара хайыыллар. Уоска киһи ыалга тардыһар буолар. Кулуупка дьарыктаныан баҕалаах дьону сүүмэрдээн ылаллар, күүс-уох өттүнэн сайдыытын, тулуурун уонна дьулуурдааҕын көрөллөр. Киһи ылла да тута сылдьыбат эбит. Ураты эрээри бэрт тэтимнээхтик сайдар спорт биир көрүҥэ. Аан дойдуну биир гына аймыыр улахан охсуһууларын дойду араас муннугуттан мөлүйүөнүнэн киһи көрөр сэргиир көрүҥэ буолар. Джулс Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай.